Bueno, ahí estaba Luis Mario enfermito, lo llevamos al alergólogo. Todavía tiene su tos, como pueden escuchar, pero con sus inhaladores él va mejorando. Es que él tiene asma y aparte tiene rinitis alérgica. Ese día llegamos, Luis Mario traía un poco de taquicardia, por lo mismo que tose mucho y se le va el aire. Estuvimos esperando a nuestro doctor que se llama Goyo. Es muy buen alergólogo, lo conocimos en la clínica 30 y desde ahí pues se ha vuelto el alergólogo de cabecera. Es el único que ha logrado controlarle su asma y su alergia a Luis Mario. Pero ¿qué creen? Próximamente le van a dar su vacuna en el IMSS el 15 de septiembre. Justo en el mes patrio, ahí ya íbamos de regreso a casa y creo que ahí se escucha música. Es la música que le gusta a Luis Mario estar escuchando en el carro del abuelo.